Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pamnamakpu taram nongcheri ngasi su mahausago Nuja Thoibi kuntra mangasu batangkak amuk puduna lakjeri mayam punna taminarasi lai jisumangi gari duda ka khalak driver da onsil duna kaka gari sakar thuna thor driver du masu yam thuna gari do start taw bahawi talak tu da punsi basu lai jige gari manak taw sile e punsi ba thong du da mukutuna pop thar duna anga dung chik be arui dang engon da lakna gana ga thong sang do gyan ta na wari sanase punsi bana hari du lai jeri tabi banate gari do sutap na thau ba haukre punsi basu gari do gi matung da khwang na chelak laga tanara e lai ja samaning lai thok laga tung da jeli ba punsi bada lungai ta na yengi adoga mamai do tamna lai thorak laga makoduna munna yenglaga hik kaple punsi bada wakal na male jen mata lep kre lai jisu tung han na yengduna gari manung duda mamai do khumjelaga kap tuna chat kre punsi ba ngaw bogom lambi mayai duda phamtharaga chat kre ba lai jige gari duda yengnaga yam chak na hairakle ai sheninge ga tangna tawrise kari ai gi mechida uriba tariba pomna ba aran ba ngang to henbiram dang ai bu kauksinaga nang ni bu ka phom thok ti anga nang ni bu like tam tha thok li se nang gi si ko masak pham se unabra ai hale anga nang gi dam chana to bu ngam loi da ba kari su lai ti anga nang no smai na to ni khanglam madi ai nang bu tha thok laga chalui nang bu tha nang se da chena kon se na thamam gani anga nang ai bu kausinaraga ai thok pa yaroi punsi bado hik kapli nagyeta thawriba gari sing du su horn pirabani punsi bana tawbadu da thei duna cheneki talak tu da hen bagi gari du su punsi bagi manak tu da thaujalak laga khamle a hen basu phingna kum thara anga mayam bagi makut pare duna jingkhat pe da chau kai no lami maya sida mi loi ni yangnari hawala se lause yum chatlase punsi badu ma jilengde tumina phamdana a hen bana hari du ta de ayen busuna ta hai feding laga mayam babu themjin birakle da choba hogalose nang adu baina tong no yeng banu ngai dise da chaw yum na chala sila punsi ba kari khalak banu khangde phok hawgatli aduga ahen bana pari ba khoto phatkan thoklam laga parpa chatlaga gari du ka khatke ahen masu khonglai thu nalak laga gari du ka khalakli punsi badu kari start tawge tawbadu da ahen bana da chaw kaidano lai joi dane yumda na batawar sida jo hayeng amung la se chak su chadri henba nang gari ma kawraga yumda chakro ai tumina lai thokre ba nei ngon da gi lai thokpa sunga yaroi da jo matam kuina unaru da bagi lakna borim basu yai adu na traga itai ma do da chawra saur jala henba magi do engon da lakna basuna na de ba engon da gi lap thoke khan bagi ne ba nei ngon da sawfam thok de na henba ba na sauna ba thabak amta aina tawkhiba laite pumna magmagi da makhallaga thongna phana tawkhi bangak dani ai di mikup amata tumina lai thoki de mane bo odle se kyam kuire henba ai di mangon da nong du sauki balai bra khoy du su chume da jo ado hayeng wana chalaga itei ma do wari phajana sanarasi ngasi di numi sudar mi gi mem tu da kamai changu doina ayen bana punsi babu themba ya ba themlaga mayum da halakle yum yobaga henba di chakhum lom da paisan kre punsi badi mangai kana changlak laga khongu ka dulok thok tabi hamung du da lom na tom laga makotuna laibak ta tham laga mamituna chap yung liyeng laga yam wakhal nungai tana leiringin talak tu da rasi du chak chana ba ko balakli sana mayam na ngai hore ne chak chana ba tawr silaw mamcha ai chaka chaning de da kai gino ngasai su chana na chakre hauju su chaning de haisi bo kai gino hen bas makha da le hore itai su na ngai ranga le hore nate nang bukai dawrage punsi batum nan badu hawgalak laga yam nungai tan hairakle mamjana matam amada imau lai jide wakhal jet bini tatana hairaga aibu thembi khiba aina sumang bonung sibagi pomna makha jiktuna bayona khiba adubu ngasidi mamjage wakhal jet bini maudu da aibu sakhang biramdre sana nang mu ngasi lang jaga thengnara ba thengnare mamja mane bu khang biramdre kain haisibo lai jana nang khanglamdre ba hoi mamja mane bu khang biramdre asiaraga punsiba rasigi makut ani do chena pare do na mamja ai ka dawgane ai ge ngang nei bu kawr mi sikai gen mamja na ai bu thaza handai ne mamja
dang maboy gi khuta yam thuna sina ai maga kaina bangam loi mamcha Rasi sutumina ngagtang wakal kalagale ngahak kalaba matung Rasi punsi babu themjin birakli ngai ko nang wakal yam henjina kangan ai lai jaga thengnaraga gyan tana wari sana khige ado jakse khara chawra sila mamcha ai jak jar thawai si yong na dungai to kanda di kadai re ki jak janing doi amda janing dre sana nanga sai su jak jaduna jajkre hawjik su jadre di iteina hangba soidana la ani ne la ka sulaksan moi ga pa ma thunga labana dro sana nang mam chan haibe sei nang yara roi dro phari adudi ai su chara roi ge asiara ga rasi do mamai do phalai thoki punsi basuno ngai dramale rasi gi khut to pairakle rasi mamai lai thorak de punsi bado phuk hawgaladuna babjab jawrasilo aduni dana ichari haibe inman law asuna rasi ga punsi baga do makhada kumlakli mayam do ikoi na jak jaminari hen badinon thaki badagi hangalakte chakhom do chaw na kit nam laga jari nando de hen babu ying jaraga tik nok jari rita sumayam gi manak te jangselak laga awat apa ying lai a hen bagi ansang yaw da baduda rita na hen ba nangen sang ha bage a hen badu phat ying khalak laga chakhom do sain hai re yarni da job dai lor ma ga su jare khang Rita supun sibana jakto makutuna thin thelaga leirambada ubada haima sana nang ni kadawrage kamta chandraba punsibada khomlakte ahen bana phat haijala e dene ta chawse chak chaning nar ngasa chapot hawma mem chakram bayam do supun siudeng narakle nandona sana nang bu kadawrage ne nupi dawna sik ladana lei do ba phajana chawne nang ba chaning da baini da khoini chak toklaga mathak da ka khinu ko Hangchitagi thabak hawardabani adugi wari sanasi Ohai baba punsibadi kumde tumina lai ayen badu mayambagi makotuda khoningna thilai punsiba safat yengkhalai ayen badu mangakadu haifet illaduna chaktu chaw haibagom ingit tawrai punsiba su chakom amani jaraga makotu hamkre Rasi di khangbani na kariso hairudri lembi di machamu nganglakli Ngasai su zade hojik su zade kainu mandai siba Imam kam khalun ngasa chapon mam charak pain hajila henba jangi sing toknar ba matung mayam palap na phaminari nandona sana nang gen bagal thabak jat bhauro mapa na hari badu punsi badi khamde ahin badu pharak phojila e gari tong laga koina chapai thabak se tan kreda matang seura adi officer ga doi ning kreda nando suno binu khamlakli mi noi ge phangna da ba officer ni ne ipano hen doi sa Lembina haujikti nakhoini matik jarabat pumna makse nakhoini na loina senara dawni hoima punsi badu wam te ngangdre tuminna phamduna le sana haying ni sandin hangjitagi na tinanaw nakhoini jangduna ipana tawramba thabak mayam se nakhoini de senara dawni ko rasi punsi bagi maong duda nandoga lembiga na jingnarani khanduna kadorge sana nangna tumina lei doba itaina hari sikhumudana Punsiba mamai du hangalakte luktharaga dumakle Hoi baba inba gai ka kana hona dona baba na tarom leba thabak singse hena mai pakna ba tongna ba honage adumaina gyan taw haibani mi da jo henba rasina khangka korpadu henba du khangprek khangi nando so punsiba gi pakhum du da mabuk ning peladuna aduni dana icha se de ipa pel hei wari sananga taba loira baba lore waram nadi othaw jawro jat Punsiba hen badon siladuna henba nang lew ki gaira asiari ga punsiba do ahen bangairam da chat pa haukre laga da jo ahen bado puk haugalaga mayam do on siladuna sababati dagi kana na baya thang ni jare bina birasi baba good night asiharam naga hen bado mayam bagi madung inaki nando so hen bagi matag do da nok duna machani de ying duna le hauri Nupani do kana changlekli ahen badi phamung delong na tumthai adoba punsi badi phamung na kana thariba single sofa do da makok du nga tharaga matha sana phamli ahen ba mayam badi yang na duna da choba itei madu kaigin kawfum thok tabra na khanmani hen ba kawfum su thok de ma hen ba thiba ke oram gani adumak de oram moida da jo itei mana hen ba pamum gani hai badi ai su khan de natraga da ma ga sibo I confirm khangde hen ba adu da chawba ju kai khalige
ama boiro oining boysan mane khangidrbaso aina mabu hayengi numita pharaga chengani ha hayeng se pakham phang haidola duira masina tadi upai leridore henba mane bu punsi chuba kangthokrabaso ai bunung siba ngamdrabaso aidi mabu nungsituna dum leigani henba angangdi khwarak pampun siba khakki ni lamlan ba kanang soi ba yaroi hoida aduga am changna laidu sarok chenkro hayeng nong hen ngan badagi moigi thongkal da ngai raga leini thorak tredna mayum na changnaga aina chingthokani ayen ma mamendu khanglaw law thorak laga sabas okay rozer nungai bani da adui matam among han bayaradi kam nungai ne nungai bani ping pong am chupina kidai ne da cha he sab am taning singala kana ayen badanu inu tawraga makha tarakni flashback tawr prada cha warno hayeng dagi nan stop tag da chaminaro kar nganganu ko henba dangasi nachin toirani ekoi ni chin toirasu yare nupi imte yengbina balai jadi ngai khone henba nangen jel dodi pawbong na khidraba hauna dreda ya sya bidana mawa nai ramna ne hojikti my number ga lona ne phone ama do da yaukre phare yare kharangang dadi tumna bataw aisu tumna daw da chaw hayeng nupi chen to roina wakhal sagat pana dikanar tumna bataw si hangjidagi di panthaugi yathang pumna ma ikok taxi da sinaga torabani magya thanga changde jaga ngang da so nang tum ham thokpada adum tum hoi tum jarage khangde ichilina gi laibak se lamboy dori bra kainom tawri ahen badu karan kharangang lam langa tum thakramal tuminna laikre punsi bastu phok hawgalaga mage trol gi du chen thoklaga laijena pirakpa sopis to lok thoklaga makut ani duna pairaga munneng laga majina setapna sonjari anga nangna pirakpa khodol se asi sunang magni khada jaksana thamli aina chahi manga nangbu dana nang wari sana dana awawa maja khangkhibada nangni khodol sena nang magni khalaga ayung nungthel numidang sopisiga wari sana raga awawa khangminarakbani asukwana khangnaklaga kaigena nangni bu kongthoklamliba aiba nangonda career ama thabak tawkrage nangnata tumina leithokkiba natrane punsibadu sophandu da mong makok tunga tharanga wakhal ngai khali ngasai gelai jugi matawdo amok ningsingnanga kari khalakpano khangde phok amu hawgatli aduga machinda tapna sole nate nangai bu kawu yaroi anga nang kainomadi tawri khang ai chingni nangna soibo yam nungsi jakhibani nangnei bu kawthokpa oithoktabani nangnei bu nungsiba ai chapchana khang punsiba sopis to the yengnanga wakhal khandana damok lei wakhal khanna sophada da damak tum thakre mathangi numitni imangi mi amata hawgana dringai punsiba da hawgalanga washroom changnore ngarang halakpadagi choli dagi firol do fawbalaw thoklaga mapam chana thamdribani phamung nakana lairiba choli do hangdoklaga firol singdo koyot odli aduga masalo tension amada laibana rakhangde firol singdo loina chekhaide chekhairiba firol singdo ge marakdagi furit amaga jeans amaga lawthoklaga dress change so white formal shirt amalitli light grey color ge jeans ama sele black color ge belt do masana jeans tuda adum yauraga leiramali belt to phazile aduga sofa thari duge mamangda thariba table duge mathakda leiriba silver color ge rich wash to masijele aduga dressing table mamangda amuk proper changsilaklaga job lebladona nungsalda munni aduga letliba furit duge kodam du masu color dagi pansimba hawrakpanate makadagi panba hawrakli kodam pansalibadu ani hom surakpada waiduda kari khalakpano khangde nungsalda tariba mamido laijigi sakta moina urakli aduga saktam dona wangang lakpagum tawrakli aidi kanamtada tamcha kaukhiba laitri ainang kanana masa khangde paglangna theliba wall clock duna pumanga tawagi khinglakpa makhol duda punsiba khangpre khang gyan khang tai nungsalda taramba laijigi mamido maso kodakta mangkre punsiba khoisauna na makut ani changduna pariba furit ki kodam do pathado e aduga machinduda bendana solakli paloda furit kodam gamda asuk thawai chakna leiri lecherak seda furit kodam palanga matam ngamang halar miol pido hana pruda bayarodor aduna tridi ai wakhas lai tarodor wai do hairaga dressing table mathakda leiriba black color gi sunglass to set up selli aduga problem tharaklaga phamangda
tongan tongan tariba khongapdo sasat upsilaga yam thuna kadagi thoraklaga thongdu phajana ngasilamnaga gari gi sodo makut khudom biduna uru uru leiraga imungdagi thorakle punsibana sumang yaurakpada geto hangnaga leirambada ubada khangbangam madudi nandoga security nupaduga walking chetkibagi oiramal gate hanglibado punsibana gari start tawado makol tabada chawbadu taba mali tumlambadu longna hekta hogalaki hathu hathu mapana chen thorai adubu punsibagi gari dodi gate dagi thoyokibana hal chawba sumangi rumda yam thuna lai aduga punsibada call taw punsibaso saradum pakhalakli sarmacha kadai da oiraban imana bona bane asukana ai khara thenglakani yumda phajana amta haibiyo sir mafam dum thaibiyo ai makadaran no yawba yaroidaba thabak oibagini aine thane chalise imana bugidani haridana tham makatana call tawkana asingaraga call du kakre jawma du phamung da phamtharanga sora sangwa ma hondo e majine sutapna sonje as angang oringagi khungaw na khungaw ma hawjuna gyan ta na ngawr pasidi karam lakna neide asom da pansibado kwa ka thelom da direct thorakli laijigi ka gi thongnaw du ubada geta kine kedang chathokpa sorok nakan oirapna gari du khamni aduga gari du setu da mangkuk du nga tharaga mami tu na thongnaw ma pa du da yenglaga le pung taret mung tarak pa duwai du da laiji sumit singla e tam hawgalak laga thongnaw gi pardar du phachung thoklaga mami tu uirom makha deng lakpani adubu punsibana nukmi yenglaga noklaga leirambadu da khangpre khangi masakangdana punsibada munning dana laikre punsibasu laingdana dumaina munyeng lakpaduda makut ani changduna yam thona thora u najade ai changlakani haibagom ingit ka tawrakli laijisu gyan khangtata yam thona pardar ani do phaching sinki punsibasu setuda nga tharaga makut ani duna ingit tawge tawrambado laijana pardar chingsinki baduda phok hawgatli aduga machinduda tapna sol ai uraga pardar ga su chingsin masai khangnidana nangbudi asigi numita pudana yumda halarodong asibu chananai bu khangdra jalo khangnidana tawg khwarakpam punsibai di khangloidara ngasi chahi manga otpa yabo otpiraga thamoisida pendadana nungdang ama sukaibagi phibamda torokpada khwarakpam punsibai na tumin leigadro leithoi tumin sulai leiroi asiaraga punsibado gari do mamai leithoklaga yam kana thodokre laijisu kari makhol do haifet dambaduda pardar do haifet chingthoklaga amug yenglei punsibal leiramdabaduda sora sangwa mohondoklaga makhada kongkre pungkai mukti matung punsibasu gari do muthaujilei aduga hanangi gari khampham amuk khamle gari dagi kumtharaklaga gari da haifet ngaraga leplaga le machinda supendana solakle nangni bu kausinara banatro aiso nangni bu ningsingnaba thabak tawbu dabani asi haraga punsibado cigarette box de long thoraklaga machui mathak pa haurei sauningbai kari woi ama loiraga ama thakpa taure somda laijaso ja thakpagi kap khara phengna wakhal di charangnare punsiba chatkhrabaso amung lakpa jala yengninga phaurakli glass ang phengbo loishilamlaga chak thongniba thuinudo onsaladuna achale ko kaidano chelaija laijatu noksinaraduna thamung loisilogi hai kada hendo kinuko kakana na hanso nathanda thadoena inona ngangi hai asi haramna galai jado magi kada jangna e aduga thongnaw mapaduda prapra changsilaklaga pardar do kitang chingthoklaga yengli punsibana gari da nga tharaga makul khudombiga khuyai-gana jurit machaido chaplaga chinglaga machina maikhudu pupu kamthoklibada ubada lainje yengba ngamdramal mamaido phat onthoraklaga thongnaw du da nga tharaga machina meladuna hik kapi machina su sonjari danga da bain tong ai bu kap hangat dangina tong du uraga ai wakhal si sonthare ai gi thongna hanthare danga da bain tong no damcha